Wangdang Kahwang, tüopa taitam, nang te yopyange tüo pungwangpu. Shemeipupa me, shonne tampu, wangdang Kahwang ne tam minyong. Hello guys, once again welcome back to my another video. Moi aji finally, intro to like, naja, bhitor ke naja agete lou thaka la intro to hoile bi moi eta chuti hoina moi olop video loa karne, closing ceremony loa karne moi olop video short pra hoile bi, full nohoile bi moi short pra apni khan ke dikhai dibo. First to last tak skip nokori na sai thakibi, aru jodi apni moi la YouTube channel ke first time sai ase koile moi subscribe kori dibi, like kurina, video share kori dibi, kurina janai di ase. Aboi Town Baptist Church, Yongfa kaiye, Yongfa tenyihpu 71st shepupa Youth Convention lena taipu ne mengkelak. Hüke Konyak apu yimlan-a, mi kahtoknyu chingnyoi noksaopu, hang phong-o yetaope, chinghai chinghom, panhai panti, yoi phei yaja me lokke peipu, nyanao jainao tinglang shangphan-e, hokching wika ünga. Ngangching ma-a angyang-a, wangnyak yaphan me jin nang janga peiyangki. Wangnyak me ngohpu te, wanting pahtang kuki-e, Jesu Khrista pungao ümei shonna peiyangki. Aope tao pungao ümei apu yimlan-e jayapei, iman mongle, hüyange jahei jate ümei taimin-o. Hüyange Konyak pangjim pu phang me, ngao ja ngao-a, hem ja lokke mongjang jane shei. Hüke Konyak jatnyu-e Kahwang shingyang phei me, Konyak te Kahwange moimanpu-a, okhei shangpu hei, shinghai manpu ma-a ngaiyangki. Engineers ümeilan-o ngaiya toimei lingki. Takhei shangpalan meitam okpu, doctors ümeilan-o ma-a ngaiyangki. Wonhei wangpu me okhei shange, minmei ngaomei yahpei pa-o ma-a ngaiyangki. Lokhei laipu me lamoi pa-o ma-a ngaiyangki. Shimei yama muhei jutai nalangpu-o ma-a ngaiyangki. Hüpoi sha tengoiya teman Konyak nyanao jainao ütam-a, wangnyak me ünu phei yeya okpe, jokhei moke, yehalak ha-a, ngohnangki. Tüokhei iman ünu mepu lan tamlak-a teman toishao ne taiha. Khujoi Konyak jatnyu Kahwang moiman pha. 23rd to 26th November 2025 mong me taitam üyong ja ngohyangki. Tüopa taitam me Konyak chingphi mepu peipu yemalan halan ngohyangki. Sheko 1052, netan 1820, total sheyange 2872 yepalan ngohyangki. Tüokhei, Konyak jatnyu-e moiman tampu wangdang Kahwang te minyong phanang. Numan-o tampu Konyak Baptist Church, Mon Town, Bumeinok te ünyei Kahwange moiman she. Kahwange phapu, juteih konjong phei, hite ümei phei, wanglam lampu, Konyak Baptist Bumeinok Pangjim, woiwoipalan te Kahwangpa moiman she. Paje wangja woipu, Konyak jongpu janlan te Kahwangpa moiman. Tenyih jempu, Konyak jongpu janlan. Nang üyin me, üyin me, happy. Konyak wange, üyin ja, üyin pa, Monday me. Shemeipupa me, shonne tampu, wangdang Kahwang ne te minyong phanang. Ngoilak jeiwan, teman-e yin jingne she, yelakpe, nang mepu, lampoipu ongaipu, moiman-e, Jesu Khrista min me, üyin wangdang Kahwang yak te phane payopnang, taowe she nangpupa, nang mongai ye. Amen. Youth pastor lan-e shingne tampu ngao na, sa te.